Oke, rasanya kita teruskan lah ya PDPR kita pada pagi ini untuk tajuk 6.2, yaitu campuran ya. Oke, juga harap semua pelajar boleh melihat cikgu punya slide ya, PowerPoint ya. Oke, campuran. Oke, jadi minggu lepas kita sudah terangkan tentang unsur kan. Jadi untuk hari ini kita masuk kepada campuran. Ya, pada campuran. Oke, mari kita lihat penerangan pada slide yang ditunjukkan pada screen ya. Oke, campuran terdiri daripada dua atau lebih unsur atau sebatian ya yang bercampur secara fizikal. Istilah di sini yang kamu kena pahami ialah ianya bercampur secara fizikal. Oke. Setengah minuman seperti koktail ya atau ABC ya. Oke, diperbuat daripada pepejal dan juga cair. Pernah minum ABC kan? Pernah ABC. Oke. Di dalam minuman itu kamu nampak ya ada buah-buahan dalam bentuk pepejal. Kemudian ada campuran susu, campuran air gula. Kan? Jadi dia membentuk sesuatu yang sedap lah ya. Oke. Kaedah pengasingan campuran. Jadi disebabkan campuran ini terbentuk secara fisikal, campuran juga dapat diasingkan secara fisikal ya. Oke, contoh sandwich. Oke, diperbuat daripada roti, sayur dan juga daging. Jadi kita boleh asingkan roti, sayur dan juga daging. Oke, oleh itu kita dapat mengasingkan bahan yang membentuk sandwich tadi ini secara fisikal dengan mudah. Oke, teknik pengasingan campuran. Nah, ini kalau kita lihat dari apa yang perlu kamu ketahui ya daripada sudut sains. Oke, pertama sekali dia ada kaidah yang pertama dikenali sebagai penurasan, kedua penyulingan. Oke, kaidah menggunakan magnet, pengenapan, pengapungan, kromatografi dan juga penapisan. Oke. Jadi dalam gambar foto 6.4 bahan benda asing dapat diasingkan daripada tepung dengan menggunakan kaidah mengayak tepung. Ini gambar inilah. Gambar yang ditunjuk ya. Oke, bahan berbahaya dalam bahan pewarna makanan dapat diasingkan melalui kaidah kromatografi. Ini pula menggunakan kaidah kromatografi. Oke. Jadi apa yang penting di sini pelajar perlu tahu ya kaidah-kaidah ataupun teknik bagaimana kita nak mengasingkan campuran campuran inilah. Oke. Aswar, boleh dengar suara cikgu? Coba respon. Boleh. Nurul? Oke, dengar sudah. Boleh lihat kan? Oke, makasih. Oke, seterusnya kita lihat kaidah. Ini penerangan dia sudahlah ya. Selepas ini kita akan lihat penerangan satu persatu teknik pengasingan campuran. Jadi kamu ambil perhatianlah kepada yang ditunjuk pada screen cikgu ya. Oke. Screen kamu. Oke, jadi pertama sekali penurasan. Ini mengasingkan bahan bahan pepejal ya yang tidak larut daripada cecair. Oke, di dalam suatu campuran antara cecair dan pepejal. Ini kaidah inilah. Ya, contoh kamu minum teh ya, yang tidak mengandungi uncang kan. Jadi kita nak asingkan serbuk teh itu dengan air teh, guna kaidah inilah penurasan.
Contoh lain mungkin santan, mengasinkan pati santan dengan serbuk kelapa yang sudah diparut. Kita boleh gunakan kaidah inilah penurasan. Oke, yang kedua kaidah penyulingan, yaitu teknik yang digunakan mengasingkan campuran cecair ya yang terlarut dalam campur tetapi mempunyai takat didih yang berbeza. Ini kita boleh guna kaidah inilah penyulingan. Oke. Kenapa? Karena dia mesti dua ya, sesuatu cecair ini ya, untuk pengetahuan pelajar bukan semuanya sama dia punya takat didih. Ada yang memerlukan suhu yang lebih tinggi dan sebaliknya. Jadi kalau kita guna kaidah ini, kita akan dapat asingkanlah nanti. Oke. Jadi kaidah itu seperti yang ditunjukkan dalam gambar raja ini. Coba tengok. Air dan alkohol kita nak asingkan ya. Sedangkan air dan alkohol ini sudah bercampur ya. Tetapi masih boleh diasingkan menggunakan kaidah yang ini. Oke, di mana air dan alkohol ini kita panaskan. Oke, kita letak serpihan porselin ya. Oke, kemudian ada di situ termometer. Cikgu tunjuk. Ini ada termometer kan? Termometer ini untuk menunjukkan berapa sekarang suhu air yang kita kasih panas. Oke, jadi untuk pengetahuan kamu, alkohol ini dia cepat mendidih berbanding dengan air. Maksudnya bila dia mendidih, dia akan tersejat. Oke. Jadi dia akan bertukar menjadi bentuk uap. Betul atau tidak? Betul kan bila kita kasih panas. Oke, jadi dia akan bergerak melalui satu alat yang dipanggil sebagai kondenser Liebig. Dia akan masuk ke sini, mengalir keluar. Oke, oleh karena kalau kamu nampak di sini ada air masuk kan? Nampak air masuk itu dari bawah ya. Oke, air masuk itu dari bawah. Kemudian dia akan keluar dari dia akan keluar di sinilah. Oke, jadi uap tadi atau steam tadi ini dia akan menjadi sejuk dan seterusnya bertukar menjadi cecair. Jadi cecair yang keluar ini adalah alkohol. Oke ya. Oke, welcome Ain. Oke. Jadi cecair yang terkumpul di sini adalah alkohol. Kalau cikgu bagi contoh lah ya, air ini dia punya suhu mendidih 100 derajat Celcius kan. Mungkin alkohol ini 70 saja. 70 kan. Jadi kita kawal pada termometer. Pastikan suhu itu jangan sampai 100. Kenapa? Kalau sampai 100, maknanya air itu juga akan masuk bercampur dengan alkohol tadi. Tengok, nampak ya? Kita boleh asingkan walaupun dalam bentuk cair. Oke, seterusnya. Oke, ini lagi satu contoh kaidah, yaitu penghasilan minyak wangi. Ini pula menggunakan kaidah penyulingan. Oke. Kita menggunakan kaidah penyulingan. Sama juga lah. Oke, minyak wangi ini kita panaskan di sini bercampur dengan air dan juga kelopak bunga ya. Jadi bila kita panaskan, dia akan bertukar menjadi steam ataupun uap. Oke, uap itu akan keluar dan masuk ke dalam kondenser. Ya, kondenser ya, macam inilah. Oke, fungsi kondenser ini untuk menukarkan uap itu kepada cecair ataupun minyak. Inilah. Jadi akhirnya kita akan dapat mengumpul minyak. Minyak itu berada di atas lah, sebab dari segi ketumpatan minyak itu kurang tumpat berbanding air. Jadi dengan cara ini kita akan dapat menghasilkan minyak wangi. Oke. Kaidah pemisahan menggunakan magnet. Ini lagi mudah lah. Sebagai contoh, cikgu ambil tepung ya. Tepung ini
bercampur dengan serbuk besi. Mustahil lah kalau kita asingkan dia menggunakan apa? Menggunakan cara menggunakan sudu kah? Ya. Kalau menggunakan cecair tak boleh lah, nanti tepung itu larut pula kan. Jadi kita guna magnet. Kenapa guna magnet? Karena magnet ini akan menarik serbuk besi kan. Oke. Jadi dengan cara itu serbuk besi dan serbuk tepung kita dapat pisahkan. Jadi Ibu minta pelajar pikir lagi lah, apalagi yang boleh kita asingkan. Ya menggunakan magnet. Oke. Pernah satu cikgu tengok dokumentari ya. Mereka gunakan magnet untuk mengeluarkan besi daripada badan manusia ya. Coba bayangkan. Besi itu masuk dalam badan kita. Jadi dia menggunakan magnet. Magnet itu dia kawal dia. Yalah, mungkin ada dia punya special magnet. Dia boleh mengontrol besi itu, kemudian dia keluarkan daripada badan. Oke. Seterusnya, ini kaedah pengenapan. Oke, macam mana berlaku? Oke, dua lapisan terbentuk, yaitu lapisan air di bagian atas dan lapisan pasir di bagian bawah lah, terenap. Terenap. Oke. Jadi hal ini berlaku karena pasir tidak larut dalam air dan pasir mempunyai ketumpatan yang lebih tinggi daripada air. Oleh itu kaedah pengenapan digunakan untuk mengasingkan campuran cecair dan bahan pepejal yang tidak larut dalam cecair itu, ya, dan terenap di dasar. Contohlah kan, kamu dibagi campuran air dan pasir. Macam mana nak asingkan? Ini sangat mudah, kan? Ambil larutan itu, letak dalam bikar. Kemudian kamu nampaklah pasir berada di bawah, kan? Oke, air pula berada di atas. Jadi apa yang kamu perlu buat? Kamu tuanglah air itu kan secara perlahan sehingga pasir saja yang tinggal. Alright. Oke, seterusnya kaedah pengapungan. Kalau tadi di bawah kan, ini pula kita apung. Oke, paku besi merupakan logam yang bersifat bahan magnet. Oke, kaedah pengapungan boleh digunakan untuk mengasingkan bahan yang tidak larut dan terapung di atas permukaan air. Oke, sebagai contoh minyak. Oke, minyak kita paham ya, dia lebih rendah ketumpatan daripada air. Oleh itu minyak akan terapung di atas permukaan air. Contoh, bercampurkan minyak dengan air. Macam mana nak asingkan? Jadi kamu nampak gambarnya. Jadi minyak itu berada di mana? Di atas kan? Jadi kamu akan gunakan corong pemisah lah untuk mengasingkan minyak tadi itu, ataupun penyedut. Kamu sedut minyak itu keluar sedikit demi sedikit, supaya yang tinggal adalah air. Oke. Itulah ya. Oke, itulah maksud kaedah pengapungan. Oke, seterusnya. Ini lagi satu contoh. Ini di ma'mal ya, kalau kita berada di ma'mal. Oke, bila ada bahan yang bercampur, contoh minyak dan juga air, ini kita nak gunakan. Ini kaedah ini. Kita masukkan dalam corong pemisah. Oke, air berada di bawah kan, minyak berada di atas. Jadi pilih ini, kita pusing lah. Kita keluarkan air itu. Oke. Bila air itu sudah keluar sedikit demi sedikit, tinggal minyak, maka kita tutup. Jadi dengan cara ini, minyak kita dapat asingkan dengan air. Oke. Terusnya kaedah kromatografi ya. Oke, kaedah pengasingan seperti penurasan, penyulingan memerlukan jumlah campuran yang banyak untuk mengasingkan bahan. Oke, jadi salah satu kaedahnya adalah melalui kromatografi ya. Oke, kaedah ini biasa digunakan untuk memeriksa pemalsuan dokumen.
Oke, dengan mengasingkan pewarna-pewarna dalam dakwah pen yang digunakan ya. Nah, ini kaidah kromatografi ini digunakan dalam CSI, penyiasatan jenayah ya. Yaitu ini biasa kamu dengarkan kalau tengok cerita jenayah, duit palsu, dokumen palsu, kan? Jadi ada cara untuk mengetahui sama ada dokumen itu menggunakan pen yang original atau palsu, kan? Ataupun duit itu dicetak menggunakan printer biasa ataupun duit itu dicetak oleh bank. Jadi caranya menggunakan kaidah kromatografi, yaitu inilah pewarna, pewarna ini. Oke, selain itu kromatografi juga membolehkan kita memeriksa kalau bahan makanan yang berbahaya dalam suatu makanan. Ya. Kalau kita tengok makanan itu dia berwarna-warni. Kita mungkin tidak pasti ya, risau. Sama ada warna-warni itu selamat dimakan atau tidak, maka kaidah kromatografi digunakan. Tapi di negara kita ini kaidah yang orang bilang kaidah canggih lah ya. Di kaidah ini biasanya berlaku pada case-case yang tertentu sajalah, kan? Oke, jadi untuk sesi kita itu saja yang cikgu maklumkan, mungkin dalam masa 15 menit saja. Oke, jadi cikgu ulang balik slide ini daripada yang ini yang terakhir ya. Ini. Kepada rakan-rakan kamu yang tidak dapat hadir secara Google Meet, nanti juga akan upload ya apa yang kita buat hari ini, juga buat satu rekaman juga lah. Ya, dan kamu sendiri pun yang baru masuk tadi boleh lihat balik. Ini yang kita belajar hari ini, yaitu teknik pengasingan campuran. Sebelum itu kita kena tahu dulu apa itu campuran, seperti yang cikgu bagi tahu tadi di sinilah. Jadi itu saja untuk hari ini. Terima kasih kepada semua pelajar. Cikgu minta kalau boleh buka kamera, cikgu nak ambil gambar ya. Gambar kamu hadir. Ini bukti ya, sebab kita perlu hantar kepada pengetua dan juga jabatan buka kamera kamu. Cikgu sudah buka. Yang lain tolong buka. Aswar, Ain, Nurul. Buka. Sekejap saja, sekejap. Cikgu ambil gambar. Ain, Ina official. Ain Laiki. Nurul, boleh Nurul? Boleh buka kamera sekejap saja, 1 menit. 1 menit. Nurul Arisha, boleh buka kamera? Ain, tak boleh? Tengok. Masing-masing tunjuk muka, cikgu ambil gambar semuanya set walafiat. 1, 2, 3. Cikgu snap dulu untuk hari ini ya. Cikgu ulang sekali lagi, jangan dulu tutup. Boleh tutup kamera. Cikgu hantar terus pergi grup kamu supaya yang lain boleh nampak lah siapa yang hadir hari ini, bukti ya. Jadi terima kasih yang hadir pada pagi ini. Kita jumpa lagi pada sesi PDPR akan datang ya. Minggu depan ya, nanti juga akan maklumkan bila kamu ada ujian sumatif ya. Itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Bye bye.